on praegu Ungari ja Serbia piiril. Jube pala on. Me oleme alles tegelikult siin Serbia. Põhimõtteliselt me oleme Serbias. Ja juba on siuke kuumus üleval, et see on täiesti tappav. Ootaks siis mis Kreekas siis. Kaua me sõitan veel? Mingi kella 9 õhtul. Jah. Kella on praegu Makedoonias. Ei, 11. Meil läksid kõik pensuka peatuse videod Untsu, aga rääkige, mis me pensukas tegime. Räägite seal. Ma ostsin tonni eest jäätist pensukast. Ma ostsin tonni eest jäätist. Tonni eest võtsin jätsi pensukast. Mitu jäätsi said? Kaks jätsi sain tonni eest. Ja siis see tšekk oli mingi ära kolletanud, nagu paper on ka mingi meil nagu suht paske. Mis värk nende jäätsistega oli? Kokkuhoidlikud. Mis värk nende jäätsistega oli? Ma ei saanud kahte seda, ma ei tea iganes, mis Ungari või... Forint. Jah, forintit ei saanud tagasi. On roti, ma ei tea. Nad ei olnud tagasi. Nad ei olnud tagasi. Nad lootsid selle nagu tipiks äkki saada või? Ei, neil ei olnud äkki nii väikest raha. Aga on, kui ma võimalus, tahan. Jah, sõnaga, Maren, sa läksid 1000 rahaga poodi, sa said kaks jäätis sellest, jah? Jah. Põhimõtteliselt küll, jah. Ühesõnaga Egle on nagu Kaspar Kokk ju. Aga Andre, kuulsid, et Andre näitas või? Kokk. Ei. Siin 200 minte. 200 forintise minte. Näita mulle neid pärast. Jälle filmimine käib. Loomulikult. No ei.